Awle, nan ṭha cio hai maw? Hi tawk hmun ihsin nan kutnem run lo kai hai. Tuiṭum malte video thlirkhawm sehla ti ka rak duhmi, rak hrilmi ka rak nei. Ziangmi si ti sile cu CNF lam ih Pu Khua Lian Uk ih rak simmi maw, khuitawk hmun ih a simmi le khuitawk ih thusuhnak a si timi cu tarlang a rak si lo ih, an postnak hmun kha cu The Chin Daily ih postmi kan rak hmuhsawngmi a si. Ziangmi thu an post ih ziangmi thu a sim timi te kha video malte thlirkhawmnak kan rung nei ding ih, a ṭong dan le an sim dan le an thusuh dan vun ruah ah le theih ahcun Falam ti rori buai ih maw, Falam ti rori at cilh, Falam ti rori nitin an khuaruah suahmi le an relmi le an buaipi bikmi tuisun tuni tiang a rung langsuak reromi pawl a rak si ih, ziangmi ha a rak simi, ziangmi ha a ṭong timi te kha kan rak ngaikhawm ding ih cu ṭheh le sim duhmi pawl kan run sim le hai ding maw kha kan rak ngaikhawm ding. Falam lei kan nu kan pa le pawl zong cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in anmah duhthimnak cu si ko e. Sinain in atu nai ka van chim cia bantuk khan in an lungthin cu ralsin ah um awk si lo. Mipi nih dothlennak kan tuah. Mipi dothlennak zeitluk in dah a kal cang ih zeizat dah nunnak kan pek cang, zeizat dah inn le lo nih tuar cang, zeizat dah kut le ke nih tuar cang, thisen zeizat dah luang cang, kha kha cu hmuh thit awk ṭha lo. Kha vialte kha zeihmanh a si lomi hmun thur sawsawh va phanhter kha cu Falam lei kan nu kan pa zong nih fakpi an ruah lai tiah ka ruah. An ruah awk zong a si tiah ka ruah. Maca cun in ralhrang he khan cun in rianṭuan ṭi awk si lai lo. Mipi dothlennak kha cu a kal peng lai. Zeitik hmanh ah kan sungh cangmi le kan i pekchanh cangmi vialte cu an rak philh lai lo. Kanmah zong nih Falam kha, Falam si zongah, Tonzang si zongah kan zohsawh lai lo. Kan rak kah peng lai, mah kha zong kha Falam a lut hnga ding nu le pa nih an lungthin chungah Thantlang ka ti bantuk khan in rak ruat cia dih ve hna seh. Tonzang zong kan ngol lai lo, kan kah ṭhiamṭhiam lai, mah kha zong kha an lungthin chungah rak thei cia ve ko hna seh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ralhrang nih ukmi myo paoh kha tikhan in rak ruah dih si ko e ti kha kan leh khawh tawk siseh kha ka lawm tuk. Himi pawl kha si kan rak hmu kan thei zo tla rak si. Neta deuh ih a rak simmi tla cu ti, Falam, asilole Tonzang, asilole Tidim, a dangdang, myo dangdang pawl kan kap ding ti rori kha si. Cucu tuisun tuni tiang tla an thla nisin tui dothlennak a feh rero hnu kum 4, kum 5 tla rak kim zo ih, khua hlan ihsin an tumtahmi tuisun tuni tiang myo pakhat hman lak dah lo pawl in, maw, lak khal a tum lomi pawl in, cucu Falam ih khuanu khuapa, hitawk ih catar dan tla cun Falam kirmi nih an theih awk cu ti si. Falam a kirmi nih an theih awk cu ti kha an cangan betmi kha rak si. Cucu Falam ralkap pawl ziangtin nan tuah ding ti hrawng kha an rak thusuhmi si awm zet ih. Cucu tuisun tuni ah Falam ih hitiin tundin rero sal a rak simi hi a hmu ih an hmu thei lo ih, ziang kan ti ding, Falam ṭhanso sal ding le Falam ih khuapi dinsuah sal ding hi an thin a ṭeu ih, maw, an ai a thawk kan ti pei cu ti, thinlung sungah it thei lo, ei kha thawt thei lo, phunphun in an rak buai kha rak si. Cucu Falam ṭhanso ding duh lotu pawl ih buainak cu si. Cucu tuisun tuni ah hi a rak simmi, Pu Khua Lian Uk ih rak simmi pawl kan rak hmu cio ko ding ih, Tonzang khal kan kap ding. Cule myo dangdang ralkap umnak Tidim pawl khal seh, thlanglam lai, hi myo dangdang kan Chinpi nei myo dangdang pawl khal maw, kap ding ti kha an tumtahmi kha si. Cucu Falam khal kan kap leh ding ti kha si. Cucu Hakha te kan kap ding timi tuni tiang a ṭong suakmi kan hmu dah lo. Tum khal an tum lo. Tuisun tuni tiang a cawm thautu pawl in cuih khuapi siatsuah ding le myo dang, peng dang ṭhekdarh le siatsuah ding ih tumtahtu pawl kom pawl ih tuisun tuni tiang kaihhruai awk dan kha si. Cucu tuizan hi kan rak sim aw duhmi si. Falam cu rel hrih lo, Hakha cu rel hrih lo, khua dangdang, myo dangdang cu kan rel hrih lo ding. Thantlang vok le ar um lomi khuarawp maw, inn le lo khal um nawn lomi hman tuisun tuni tiang an lak suak duh lo. Maw, an lak suak duh lo. Lak duh ngai seh, lak thei dingmi dinhmun an si ko. Lak thei dingmi dinhmun an si ko. Nain an lak suak duh lo kha si. An lak suak duh lo ti dingah an duh lo a si le cu an lak thei lo, lo le an lak ban lo. Cumi pawl in cu Falam tui dundin sal rero a simi kan Falam khuapi kha siatsuah sal dingin an tumtah ti kha thuthang kan rak theihmi le kan ngai theihmi kan hmuhmi a si. Curuangah tuisun tuni kan Falam peng sungih mipi pawl in kan theih ding a thupi ngaingai. Curuangah ca tampi kan rak hmuh zo le kan theihmi le thu dangdang kan rak theih ciami sung ihsin comment sal le theihter aw sal kan rak duhmi cu CNA, CNF lam ih tumtahmi le an kaihhruai awk dan le tuisun tuni tiang an fehpimi hi mipi in kan theih ding a thupi ngaingai. CB lam e, CNO lam e, ral an do lo ve, ralhrang pawl thawn an kom e, a cu e, a kha e, ti kha tuisun tuni tiang an buaipimi rak si. Anmah riangri teh miu pakhat tal an la maw? Khua pakhat tal teh an fim hai maw? An lak hai maw? Tui a hlan ihsin ral lo pek ihsin, rambuai thawk ihsin, nunnak a thap rerotu pawl kan vun zoh si le CDF lawnglawng an rak si, CNA ralkap timi hi a um lo. Curuangah hi CNA ralkap a ti awmi le CNF upa pawl ih kaihhruaimi miu lak sal ding le ralkap umnak pawl hmuahhmuah kan kap ding ti ṭongka rero hi theih ding a voi le thawng in maw theih ding a rak um zo nain tuisun tuni tiang Hakha khuapi khal an la suak thei lo, Thlantlang khuarup zianghman um lomi khal an lak suak thei lo kha si. Cumi pawl in tui Falam khal siatsuah sal an tum ih mipi ṭhenṭhek sal ding le khuarup si sal ding a le mipi um lo thei ding tiang in tumtahnak an rak nei lawng si loin inn ti tiang khal kha an rak siatsuahmi kan rak hmu ko kha. Curuangah Falam siatsuahtu zo a si, Falam ṭhekdarhtu pawl zo an si, zo pawl kom an si timi te kha tui anmah ṭongka in kan rak theihmi kha a rak si ko ih. Curuangah mipi pawl in kan rak fimkhur ding a thupi ngaingai, kan theih tlang ding a thupi ngai timi te kha hi CNF ih upa Khualian Awk ih ṭongmi ihsin kan rak theih theimi a si timi te kha run hlawm kan rak duh hai si. Thlirtu nan zapi parah lungawi.